Sanibonani, dumelang, thobela, absheng, molweni, bhotani, zidwesha zikanonkwenkwezi. How are you, my good people? Ndiyathemba ndiphilile nam, wethu enkosi. Yeah, today is Friday, the 25th, if I'm not mistaken. I don't have a paid day, so I never know, hey? Yeah, guys, I haven't posted this week, I think. Or maybe I posted on Monday, I'm not sure. But I thought, let me, give you something before the start of the weekend. Yeah, I'm enjoying the momentum. What are we talking about today? Today, I'd like us to talk about one of Inkomo ezixhaphakileyo kumzi wakwaXhosa. Ezingamatyala ekhaya. I have noticed and I've picked up, in fact, since the days of ukuthwasa kwam, I realized ukuthi there is something about inkomo yezilo, and I could not understand ukuthi inkomo etheni le ecaba kumzi wonke, you understand, kukhalwa ngenkomo yezilo. And ebugqirheni bam ke ngoku, I see it as umsebenzi okhankanywa kakhulu ngamagqirha. I'm not saying ayonkomo ingenziwayo, kodwa ndifumanisa into yokuba noko kwamanye amakhaya ibizwa le nkomo isidingo singekafiki. Ingade ibe ilityala inkomo yezilo phakathi kwekhaya, kodwa siboyazi into yokuba ityala alibi linye, iba ngamatyala ngelinye ixesha, ngoba amatyala omzi awagqitywa. Kodwa noko akhona amatyala ahamba phambili kunamanye, amanye aza emva, ekufumaniseka into yokuba into ethile asinawusebenza ityala elithile singazange salisebenza elithile. Akhona amatyala angundoqo ondlalela amanye amasiko eli khaya. Inkomo yezilo ke ngoku ithanda uba phaa ngemva, kodwa ndifumanisa uba ixesha elinintsi kuqalwa ngenkomo yezilo. Ithanda undihlupha ke loo nto leyo emoyeni. Nto kunayo ke uyafunda apha ekuhambeni into yokuba ungahambi ugxeka. Ufumanise into yokuba uyathula umamele kwamanye amakhaya xa besithi, hayi, thina apha ekhaya asinamatyala, siyenzile inkomo yezilo. Ndifumanisa into yokuba ulwazi luncinci, kwaye negqirha elalisenza loo nkomo azange liyicacise into yokuba lityala elenziwa xa kutheni inkomo le yezilo ke ngoku. Abanye ufumanisa into yoba xa besenza inkomo yezilo banemisteyikhi yocinga uba bayaguqula, basebenza abantu abadala beli khaya. Kanti ayikabi yiyo inguqulo, ingekabi kukuqokelela amathambo, ingeyiyo nenkomo yezihlwele. Inkomo yezilo iyodwa, ime yodwa, inezizathu zayo, kwaye inezimbo zayo ezichazayo into yoba ngoku sekumele uba kungeniswe izilo zeli khaya. But akuqali yona, iyondlalelwa ngamanye amasiko. Umzekelo, ityala mna endiye ndilifumanise lilikhulu phakathi kwekhaya ngukhokho, umnikazi womzi. Lo esithi xa singasawazi umnombo weli khaya sihambe sikhangele okwengcwaba likakhokho, utata katatomkhulu. Utatomkhulu, utata katatomkhulu, meaning utamkhulu katata. Sikhangele ukhokho, nguye esiyeni sithi ngumnikazi, ngoba noko xa simazi ukhokho apha alele khona, siyakwazi ukuya kukhokho sithi, wena bhuvula. Funeka simazi lo khokho. Xa kusithiwa kusetyenzwa ukhokho kweli khaya, masimazi uba ngubani ukhokho, ngubani lo khokho simkhwazayo. Xa simazi silazi nengcwaba lakhe, siya kukhokho wokugqibela esimaziyo siyocela kuye into yoba sizama uphuthuma umnombo. Makasikhwazele abanye abangaphambili abaziyo bona uba baphi, bangoobani, thina asizubazi.
Sizophuthuma umzekelo kuyiwe emanxoweni njalo njalo, kuyophuthunywa ke ngoku kuthethwa nokhokho. Ukhokho uyangeniswa emzini xa engazange asetyenzwe, uyasetyenzwa ukhokho ukuze lo mzi ume kakuhle. Ngoba umbuzo uthi xa simane siphethe amasiko eli khaya sisithi sikhwaza abantu abadala, bamkelwa ngubani xa befikile ke sibabizile? Ngubani lukhoyo phakathi kweli khaya uzawukwamkela abanye? Yiloo nto kuye kuqalwe ngokhokho, umnikazi womzi, ngoba kaloku xa engekho umnikazi baza kwamkelwa ngubani abanye? Balulekile ke into yoba masimngenise ukhokho. Ufike ke ngoku kweminye imizi kusetyenzwa izilo kodwa ukhokho zange asetyenzwe. Ukhokho unabantakwabo, uyeva, amabandla akokwabo, angaziwayo into yoba awelaphi. Bendikhe ndathetha ngenkomo yezilo, yenguqulo, I'm sorry, one of my previous YouTube videos. Ndayichaza inkomo yenguqulo, kodwa just in summary again, inguqulo siphuthuma aba bantu abadala esingabaziyo amathambo abo alele phi. Bafela ezimfazweni, bafela emazweni, badilikelwa ngumgodi, bafela ecaleni kwendlela. Yayingabazingeli, wayeyozingela wayiyele eluweni, akwaziwa into yoba ithambo lakhe laphelela phi. Abe ke lo mntu zange asetyenzwe likhaya, omnye zange abe nabantwana. Uyeva? Abo bantu siyabakhwaza ngokomoya, sibaguqule sithi guqukani nijonge ekhaya, sibadibanise ngenkomo ibenye, sithi senza inkomo yenguqulo. Xa ufuna uyazi kabanzi ke uzawukhangela kwezi vidiyo zigqithileyo. Uyayiqonda ke ngoku njengoba sisenza inguqulo, ukhokho nanku simngenisile ungaphakathi, umnikazi womzi. Ngoku siphuthuma abantakwabo, uyeva, angabi yedwa apha. Siphuthuma abantakwabo ngokubaguqula, ngoba kaloku umntu akezi kokwabo engaguqulwanga. Abaziwayo bona esibaziyo uba amathambo abo alele phi, ootata bethu, nakanjani yena uyakhatshwa, uyazilelwa, akhatshwe, abuyiswe ngenkomo. Kuguqulwa oko, kodwa yena uguqulwa eyedwa ngenkomo yakhe yedwa. Aba singabaziyo siyakwazi ubadibanisa ngenkomo enye, kodwa esimaziyo kulityala, baze soze badityaniswe sibazi bebhubhe siyazi uba ubani wawa zange simzilele. Ityala lawuhlala lihleli. Nabo kufuneka beguquliwe bangene ngaphakathi. Le nto kuthiwa kungaphandle kuguqulwa, kufuneka eguqulwe lo mntu angeniswe ngaphakathi. Masiyi-andastendeni kakuhle le nto. Xa kusithiwa isihlwele sakho singaphandle sube kuthethwa ntoni? Makhe siye ke ngoku apha kule nkomo yezilo ke ngoku. Uyeva? Mhlawumbi phambi koba ndiye kwinkomo yezilo makhe ndithethe nangale inkomo yokuqokelela amathambo. Uyeva? Nozwelidala. Fumanisa into yoba kweli khaya umnombo kwakusukwa, njengoba mna ndisedikeni apha ekhaya ndiyayazi umnombo uba wawusuka phi, ngapha eGwiligwili, yilali engaphaya kweMount Cook. Yaba lithongo kum. Kanti ngeli xesha ndithongayo ukhona notata omdala, naye ufunyenwe lithongo elifanayo. Kwangale mininye sathonga into efanayo. Ngumntu ke besithanda ungadibani ngomoya, kodwa elaa thongo lasidibanisa sathetha into enye. Ukuze ke ngoku ndiyazi into yoba kufuneka ndiyolanda umnombo phi, eGwiligwili, kumzi wakwaWulana. Xa sizithutha apha ekhaya thina singamazizi, amakhonjwa, oomangxama, oothaka, ooncukathi, nto zoowulana. Ndakhonjwa phi? Kumzi wamazizi kwaWulana, ifani nesiduko sabo. Kuphi? Kusebukhosini, laa mzi baziinkosi zamazizi. Mna ndandizawazela phi? Kodwa lithongo landikhomba kulaa mzi. Ndenza umzekelo bethunana, this is not about me. Ndizama ukuthi masicacelweni into yoba ngelinye ixesha
sithi sinabantu ngaphakathi kodwa bekho bakwiindawo ngeendawo kufuneka sibaphuthumile. Xa siyabalanda emanxiweni babezilelwe aba bantu, babeguqulwe, kodwa into okunayo bashiyeka kuloo ndawo ngenxa yeemeko zaloo maxesha. Fumanise into yoba badudulwa ngenxa iindaba zeetrasti, kuthiwe kuza kwakhiwa idam kule ndawo. Hayi, apha ngoku kuza kwenziwa into ethile, abantu bafudulwe, badudulwe, basiwe kuloo ndawo. Uyayiva? Ngoba umzekelo mna kum bavela ngethongo beqhutywa ngamabhulu, beleqwa ngamahashi. Uyaqonda kuphethwe imipu, kunxitywe ezaa yunifom zamajoni, kuphethwe imipu, kuqhuma uthuli kuya lee kuzimoto, iimpahla zibotshwe ngamashiti, zilayishwe phezu kwezi moto, kuzisuitcase phezu kweemoto, ezaa moto zakudala, iValiant Fontin. Uyayiva ke ngoku? Qhuma uthuli, uyeva? Kwakunuka isali apha ethongweni. Ngeli xesha notata omdala unethongo labantu abaleqwa ngamahashi. Xa ebuzisa into yokuba babheke ngaphi aba bantu, kwathiwa zezilali zangaseNgqushu. Uyeva? Ithi imbali bafikele eThwecu, usuke eThwecu bayofika iThwecu phi? IseNgqushwa. Mna ndakhonjwa straight nefama abafikela kuyo, ndanikwa i-farm stand number. Ndazokwazi ke ngoku ulandelela lo mnombo sade sabe siyawufumana. Ithi laa nto ookhokho bebefuna ufakwa apha ngoba akusekho mntu phaa ongowalapha, akusekho mntu wenza amasiko. Uyayiva ke ngoku? Siyokhwaza phaa kulaa khokho ukuba khawusikhwazele bona, babuye bazosazi uba silapha. Indlu kaBhovula iphi? Ilapha eGiltoni, kumhlaba wakwaNomadolo eDikeni. Uyeva? Xa ufuna undibulala ungandifumana ndizama ukuthi ke ngoku siqokelele aba bantu ngale misebenzi ngezi nkomo. Uyayiva? Ukuphuthuma ukungenisa abantu abadala ngebhokhwe kukungenisa aba bakufuphi sibaziyo. Umzekelo, ubusandovula umzi, umise inxiwa, ne? Wamisa ixhanti, ufumene inxiwa wamisa ixhanti. Uyayiva ke ngoku? Uba makubekho abantu ke ngoku phakathi kweli nxiwa, kuye kuyiswe ibhokhwe kuthiwe kungeniswa abantu abadala. Abo bantu ke ngutata, umzekelo, ngaba bantu sisandokubasebenza. Kodwa abaya, ndizama ukutsho kuni into yoba bayalandwa ngendlela, ngesiko elithile. Ayikabi inkomo yezilo, sisasebenza imimoya yabantu bethu, amathambo ethu alele ukuthula. Yintoni inkomo yezilo ke ngoku? Inkomo yezilo, mna ngokunokwam ukwazi, and by the way, my word is not the gospel truth, kodwa ke find your own truth now. Inkomo yezilo kuxa apha kweli khaya sisebenzile ngoku, samdudela ukhokhokazi, samngenisa ukhokho, sabaguqula abantu abadala. Uyeva? Amatyala amanintsi sesiwaqukumbele, umzi ufudumele, unabantu ngaphakathi. Kubekho ngoku imimoya yezilo zekhaya. Khumbula into yoba singabantu ngabantu siyathonga. Omnye uthonga ingonyama, omnye uthonga ihlosi, omnye uthonga ingwe, njalo njalo. And nobuzwe bethu bunesilo, isiduko nesiduko sinesilo, sinesilo. Umoya wabo beso sizwe uhamba neso silo, uhamba nomoya wesilo esithile. Umzekelo, abakwena, bakwena, their totem animal yintoni? Yi-crocodile. You understand? Oondlovu, you understand? Their totem animal yintoni? Yindlovu. Uyayiva ke ngoku? Sinezilo ngezilo. As a result, ngelinye ixesha xa kukubi kakhulu phakathi kwekhaya, sithanda uxhaphakelwa ngamathongo, sihanjelwe zizilo ezifana nengwe nengonyama, ngabanikazi bekhaya ngokomoya wesilo, ngokomoya wesilo sekhaya, our totem animal. Ithi laa nto isiduko nesiduko okanye umzi nomzi unesilo ngokomoya ohambisana naso
esikhusela eli khaya ngokomoya. Ndanoba ndiyavakala na? Andikwazi uyichaza mani ngesiXhosa le nto lena ngoba ndiyayazi abanintsi bandiva kakuhle xa ndisithi our totem animals. NgesiXhosa alikho elinye igama ngaphandle kokuthi zizilo zethu. Uze uthonge, umane uthonga isilo esithile, that is your totem animal. Ngumoya wakokwenu lowo, ngumoya wezilo zakokwenu lowo. Izilo ke ziyaguqulwa nazo into yoba sikhona silapha. Yiloo nto inkomo yezilo, umzekelo, ayingena endlini, ilala phaa ebuhlanti igadwe ngamadoda. Awalali, kuyahlalwa phaa, kuhlalwe nayo. Asiyiphathi noyiphatha, umzekelo. Inkomo yezilo xa iwisiwe ayiphathwa akubikho nombengo ophumayo. Inkomo ndithetha mna ngenkomo yezilo. Iyaxhelwa ibekwe phaa. Wena thumbu, wena sibindi, wena ntoni, zibekiwe phaa, aziphathwa. Sawuthi ke ngoku ekuseni sizoyihlola into yoba bezifikile na izilo zalapha ngokomoya. Fumanise into yoba isibindi siyazichaza into yoba bendikhe ndaphathwa mna. Ziba khona izimbo enikwazi ubona ngazo into yoba bezifikile izilo. Emveni koko ke ngoku ningaqala nishwame ekubeni uba zona zishwamile. Yinkomo yezilo ke leyo. The clue is apha ekulaleni phandle kwayo, uyayiva, ilala phaa emaxhantini ngoba ayikabi, abantu abazawushwama kuqala ngaba bangesosithi, ayisithi, izawufunyanwa zizilo kuqala. Thina sizamva. Andazi noba ndiyavakala na. Ilala phaa phandle, iqale ifunyanwe zizilo zekhaya ngoba samkela zona. Uyayiva? Uba mababe khona, babe nathi. Umzi oziphuthumileyo izilo ubonakala ngamandla, niba ngathi ninobukhosi, uyeva? Ngoba kaloku imagine, umzekelo, kukho abantu, uyabona ubukhosi bakwaZulu, umzekelo, njengoba isilo siye sawa, ne? Kukho abantu ebesebezibonile into ezinjalo, abavezelwe ngethongo, you understand? Because banemimoya yezilo abahamba nayo. Ndizama ukuthi kunintsi nje okuncedisana nathi nempumelelo yethu, bubuhlwele bamathambhalela ukuthula, uyeva? Ibe yimimoya yezilo. Loo nto ithi ke ngoku ungumntu kufuneka ubazi ubume bakho ukuze yonke le nto ungumntu nje uphelele mani. Uyayiva? So inkomo yezilo ayikwazi uba yeyokuqala because kaloku ezi zilo xa zifika phaa emaxhantini ngoku siziphuthumayo, xa zisiza zizawufika zifike kukho bani, zamkelwa ngubani xa la matyala angamanye singakhange siwalungise, xa abantu abadala singakhange sibaguqule. Izilo ezi xa sizibiza siqala ngenkomo yezilo sifake izilo ngaphakathi, zifika kukho bani? Kuzima sebani? Zamkelwa ngubani? Akuqali izilo, izilo zizamva, sezizothini? Zizokhusela ngokomoya eli khaya. Kubekho ndlalelwe ngamasiko aza kuqala. Ngethemba ndiyavakala. Bendisithi nje mandisike elijikayo kule nkomo yezilo ngoba ndiyabona kuyonakala. Ikhwazwa kakhulu ngamagqirha, ndithi ndofumanisa nokusetyenzwa kwayo, ha-a. Bona inkomo yezilo ilala endlini, andiyazi le yenziwayo. Inemithetho nemiqathango inkomo yezilo ke leyo. Kodwa ke bendithe, my word is not the gospel truth. Find your own truth. Mna, I'm just trying to carve the way. Otherwise, that's it for now, guys.
Saphinda sibonane man very, very soon. Otherwise, thank you very much. Continue subscribing, liking, sharing the videos. Don't skip the ads. They pay the bills. Thank you. Bye.